Etiyahsardan en etiyokuninen kündü istin körüçler beyt, sağısı tavada soğuk beri beydin üledin sağılır. Büyüngü taharı ıhtıgır beheğe ayar jarıktağ, jorurtağ, Maria Zabotskaya'a kelen ngılcıttı olur bud. Büyün kini üledin hamnağın tuğunan eğe hakır dürük büt, onna sırdatıyık büt. Sana tabın beheğe ağız efer güleli büt, bu taqsan durur WhatsApp nömerge beyeğet ıydılar gıdın, ilçitler gidin ıydalan beheğe beri ıydıgır gıttığın. Дял курдук а передача вот бери-бит Вилджита Мария Заболская. Ага, Мария Тихосардовна. Здравствуйте. Ага. Дзе бэн тускунан карачилер бидигер сырдатан сагла хантан төрөттәкни онатын бу аяр чырыккар кысылакка келбиткини онна тохтан ройдан сагла бүкни. А мен Кагаластан хаҗабын. А Ruhdur benim başı bulur bulur gattan hevliyetim. Bu tamuş da mamam papam iyi makam ikken kudo hınyuktur. Onun ebe mehem emin ha tvorçuska cünnerede ebe bu şefkalı listenerede ehe ruhdur. Kahan suruyar, toyar, karoçı tugu vartın gınallarda hev. Olin taka atmosfera vakuruk bula oşin tvorçuska. Kırtık bahana idim bristiğini hev. Anlık hacjan hem bir nar tugu rağına hacjı bütüm. Antan ulatam baran anlık manlık bili bireyme olar yiyen rınakka ölele viti tvorçuska mülli hacjı bütüm. Olgunan baran öl bağa yıhıl hübbetçe hıl. Тохта аны кысыгына хахет дептим. Аны маны үлелли ипотека төлөйүн деп күрдүкчө, короче, да. Антан пенсияга таксарым чыга хабытыгар, кадары наманы ипотека мен биле төлөбүрүм, ая каябытыгар ген хана бар тох. Тугар гына хыптын хава бар, ол просто илим кыгыр деп күрдүк. Аны хыжанер мен кара-кара аны маны көрөр экенсе. Аны хыбы күрдүк, кып кыркы вышивка көрбүтүм амбаста. Бу улана видимо андык ханам быгла бу человек встречает солнце ден мотивы бугантен мана нар туттабын бачаңдылы кысты хылыбы хылды бидде кетте тугарын оробын футболка манды куру хыддах или там керге линче туго митте курду орху йыгыныр хыддачы вот оно мана гор буккун мама корам ман кайбын хачу тугарын ор буккун де тога мандык мен хатари манан тохара керге лоран хачу дебде оны кини хибелебет хаддар мана илинке бехер курдук ветности или что-то необычное ор мене манды кулон болбатах мана хумка тигерген анда батчы чуга йыгын дебде нахан тирехне дебде Ага. Аны бүкүрдө илинке бехер кодду кергел мустуду. Ага, микрофон хереде бе. Ага, бу чоно кастагына техника, мында кийдага де, вышивка, онна бисер. Вышивка бисер смешанная техника деп кага барасты. Ханы опциянын хим бир вышивка олар токтой тиги деген хокчу. Мында эген раз бу темирдер, мастар, короче, ток барын бар. Сен билим, бу натуральный тас деген балар ол бүгүр. Бу анда мен бу биле ток крошка. А так вышивкада грубой хогос биле дунан, мөлененден. Тебария ауыз көлчүктаны үчүгө интерегине бит. Онна отон албак кайсыкны тарыян турган ди. Бутун айыр жарыккар онна капсиан хаглыкка буттун саглыкка буттуттен ди. Буттуттен барыкка онна бу таңаска ургуйдугун онна бысыбайдыдын даган ди. Капсиан хаглыкка. Ол бастыгы тох ургуй жаконда эти рынок көлүлү хиджибтим челнокту хиджибтим биле айданна ахтагон тандарга эки тагынча халлар халмайлар. Онна оларын дарат бысыбай вышивкалабытым. Антан силуэт магын свой стиль ген билен аттахти олгана атны дөпүн атын быглайды. Аны конкурс аңар буттыра. Ол конкурс кадан итинник эрге джинс, ханга джинсынан атылыр джинсын аджатан итинник мамалы, мамалы кумалы хендерен пиджак он тиктер битим. Онна тохара оверлок тутуары хуй битим, кстати. Арбочка. Нахачу ага. Тоары присы битим. Точно не помню, но мне кажется, что-то хорошее было. Вот. Антан эти кис куртка воллагана тох джинсовка уругуй. Эти ари кенникулем. Тоха уже были атылыры мен ханы ля полам ары тохос. Ары аныгылы деп. Аныгылы хос аха. Ондан хал бах били манны кропотливай хылы хыллан гамматкын тюргенни курухиддан онна смешанный техник оны мен бляшкалар деген беран. Эти аллук мастен үлә. Аха, бәдин ис кохонаттан. Аттыр буллаган ди кас бидди оңур бутурган да бут. Бәте артынар даже аттым. Хорон мен манны точ курухиддан мен тегурчу. Хорон хорон тукан. Тохра көгөр болан таксар аны манды кытыты барып пакына так көгөр болар чыгынды кол деп бат таксан яр. Мен как боги послали айылыры талар деп. Ага. Ондан тиби ха көрөр хартыналар бата неме бен. Хох. А ол ол хуй ха хартына ти сахалы пегас ден хэ. Ага. Ха халгыда но пегас. Ю ха ол каналас хотой турар. Онны ханнар ити Алиуддар ин ханнар Америкалар ин тогар кытыптар булак тогар могас пай өмнө хол тогар таксан келбит ити бир дөн тогони онны биле хака хере токчу агар тете как бы материк бир тете хото булла ди заполярный круг олехин бат тете котулар алтынны дойду тундра иглу табалактар генди бир тете гар буллана бетере хакалар дек коду тох
хакайрын ари хлас итте она нахтар хотон ин көстерди. Ана тебен гөрки битин инек алан төрөн. Эдини вообще төрөн көрбүдүм. Эти валлана мен тирехне бай история лахтох. Ано Осипова курс вот куда в интернетка. Она та тимичное животное дина урохта хат только лохатын техника та. Она мурар хиджамын эмискетчи ол үлебин бели выпускной үле курдук эте. Оның ұрықта әдімкені техникатынан, оны түйен мәні көрін көбейін мән алғасқа мәні көңірбұты, мәні көн оларын үшікір оңығылдарын ұрдым дейін оғырын көрісті. Әнте ғашының да акриловы айқырасқан? Әнте акриловынна масыл бұл. Основата акрил тағдан масылынан білі арай переходы красивый ден. Әнте онтан в итоге тетимичный животный якутий дебі күрдік болып дәе. Әнне раскыл барта артам түйіл Ана Мария бен терапевттерим орхой дулар дейбитенде. Терапевттерим художниктер, мама руху тох чертение оны рисование учутала изо. Папа булла на дигна художник. Ата мен дигна художник тем бир анда художник курду гүлдәр аттым. Кеде молодёжкага тохта бата полиграфиста бата олгон тохар. Нахаталанна хатагына мен бир именно живопискем бар бата кине рисовальщик. Онда бир ахры свободный художник булан тохча хаби البخ اول لیره هبلات من دک بگردن در موزن در رگن در بلادی اول هم بله آخر اون دو جلو پیشکیم بر بتاخ این من دا چیست تو خ ایلستراتی آها تو بعد این خیلی سخت اون دو تلن هرت تاید آها سه پناتن جا بو تنگسکا اورهی دورگا کیرخ بی مغربون بو کنیکی کلینه بو من دک ترکار بو آری کن ات اورهی دوخت نه وارون جلو پیش اورهی دور نه تو خ دیگه خلالخ و نبیل البخ اول نیک کنادا Мен ордун дорог дата кана не факт што хорошо выйдет, куда хим бирван кто хара анал ярах надо дигану мен. Дигна худо гүнүк пун диган якын бары бахна жавып бисез. Баран касара там мончо барын дигна түкөрүн якын надо выставка рок надо техникатын бартын биле якын надо биле булыр гылы рок до хын надо дигна жавып бис реализм мындык мындык онда искусство биле историятын бартын бери тех тахын диган гүн. Оны хөрә алдыбын. Олеген тохтан просто багарамын урхуйдохым баран таңаска урхуйдырга багарам бу. Потому что таңаска кырдык живопись, кырдык арт современная манны күтү бар урхуйдоха тугар таксан келер деп. Ага, ачана бирген бу кеннеке кемге таңаска тотал стовкаларга, курдук сумкаларга урхуйдогун. Хыңялам курдук урхуйдогун. Ол бүгер хин бир вышивкалы буны не истене бинесе. Только ол эме биле үлө курдук. Амантыкан булана для души. Антан те таңастарга хотобай таңастарга улаңын төрәгендү әбетәр ханны кемит оттукка барамын төкә. Хох бен диге. Эй бен диге. Бен толстовкин платен диге чим диге. Мен дук что-то вот курдук необычное. Эй, ага. Онны ургуйдуын. Холом рәһәт. Потому что Антон готовый гору худдырым, я нахай чугай кенники готовый гору худдырым болым. Итем я бели куяр хитим ахайдан дебе кундук бал берисин ден хирга. Удамырхы наган хачы качестволах пай футболка ген болоп кой. Ордон бит юл бат этеди. Хоқлайды. Олен били вынуждена таңасламан тигеган. А билеген була спокойно на хачы футболкалар бесме хаққалаған холовыр онны рухиддугун. Спокойно, как бы били тоқ тех кой би. Тоқ тен Атан кеңдік Алан барстой доколат. Аха, барстой дик белем гор хиддан ке биган. Тугор этиге. Он тугон улар таган сиягын бу хакын сөйбинде. Бу холо бро хонете, кстати. Кадры кара бу мана? Аха. Бу джинсовай хонете. А, бу якутскай ген мана чөдү күндөрүндө. Аха, жара. Аха. Бу якутскен жилет, ха? Мандык. Манда бу якутскай костюмлери баалар. Эй, мана фейдан кадры кара бу мандык. Аха. Андрайттын ол Стелла. Ол аэропорттан хаган. Аха. Бу таңарабыт жеті бар. Мұнда болсабай да кері бет, красқаннан дағыны. Бұл білізнанның ұрғы білін көтдері өкпіт қыстайды. Сәп білген қырғы мастер-класс көтдері өкпіт. Ленин бар. Бұл Ленин ұқ болы ден ғастырдай дауытым тұрыр бұттыр өзі қыстайды. Бұл мама мүдде. Мүші театра. Парус бірінің ұрғыр бұтым. Оны бұл арчы деді. Оны жекусқа ден ғырғы бұтым. Инниттем анны кірдік қотығылу қоғыз тоқтақ. Стиллах болдыңызда да? Мандык бир коңгуратчым бе, шыпкала. Эй, Мария Заболская. Ага, антыгатын кергел күрді коңгуром, потому что тоже творчество вылади. Ага. Заодно успедан рухдуын дейу. Ага. Мария, короче, дарбит кімді халарса, дарау болырон, қанны кадрыска бары, қайдақ білсе беді еден. Антон, короче, дарбир сана табын, білеген Мария төліпөні нөмірі тақсыға, оны бәйгіт әрейінгіт, сұрыйынгіт білсәрін. Ага, мацапка, ұрыйынгіт білсәрін. Антон, мастер-класс онлайн еген ұйтарын болуды, әбетір іле күрсі. Папын, потому что кедик сложно. А то бу курдук именно таң аскуру туру үйрөк өтө ыйтан хаалаабытым. Оларга ыйтабын в основном где-то ыйги бидди деп курдук. Оны улухан жаңга бу недавно буквально кас недели болду ди. Тохан
Долбар хотын хурналын гэрбута мастер-класс үттен. Камдрак меткан на нахаш дигы путы мало борос сынырг довольны бын. То хада, ағаяқ ба кейкелі де хана бұд, өлі чаға хаген бұлла де, өлі күнеген. Онын ахал ба кейкел бітеті, наха өр бітім, онын нахаш үлді құрғы дабу бұд. Ватсапы группа тәрей біп біт, босқо мастер-класс. Әдер олар балылара бабушкалар, балылара, біле школы третий возраста бабушкалар балын нахаш интервьюгіне біттірі. Мастер-класс үтір үші бәбіт тяғна атам, хөбіләді, мантанын дәлші үтір болуым ден ұжы бағарынным. Оны білі темалар нен тұл күйді құнады. Атын жа, білеген ұты қылғысты көрәтшілер бітігер бұл таңасқа қайтақ бұғылақтық бұл мандық ұрғы болан, құрылдан түйәрілер тақсырын. Әйханан Мария көрдіріған ұттан, оны тәңге меген. Мені ұмыр бүкін тоқыры тігек біт кәдімге. Сөп. Оча бұл кейін ұла бұл? Оштығар, өті микрордықтіне маннары қалың жүхіннәқ, қараңа жүхіннәқ тоқ. Фултарда? Бұл бұрыстой әтбейліватель, любой білісіна, білі тетя айса, даместа, синденің ұрғыйды бұл. Үші бай техника, диатер бұрауларын, хатабытықтың меха кәлерін өреті яғым. Қара таңас көр ұрғыйды дұр, хорық қара синтетика таңа ұлбат әбітсөк. Оны ол мастер-класс кербет, хорық жөнінің өргендері ұрғыйды ауыта, анайып шәлі үңін үйтір біт тұху қапты. Біле, қарманы. Біле толстовқа таңаға. Манна олақ точты тұхты. Ихін сейген білі кәнінігер енде бұқты. Онды қаянданы бері бекілен күрі өрін, онды тұғы маннық құрдық біне пласқа ендінің тәң бұрынғыт. Тұққа бағар елі ады. Мен дәң маннығы хөвілігі. Атақ жүндір планшатқа енген алыларды, қаннары дейреллер үйін. Бұ маннық любой әдбейлеватіл бігі бүгін іккеннен тұттават, бері білізіна, білі хәбеске, дейбі құрдық российске, онына аси ден қаннары ұмыткені ғылады де. Бұ ұллана қойу гел күрдік, Сөп-сөпдік болып, ол күрдік дәжі. Бұл ұланы ары тұқтық ұрғыдыр біледінайдық, онына біле үстігін слойың ұрдықына ғырдан ер. Наға бұға сейбәт бұғылағы. Аха, наға бұға сейбәт бұғылағы. Маңды бұл жақ құттым, маңды көйбітен ұлыққайын мәйдәуі әткінің. Сәу бұл білізна, оны өсі бір білізна бір көрін күтті бұд. Бірі қойу, бірі обағас, бірі білі мәқкеді күрді, бірі хараз ұхырдадыр. Бұл ұрғыддан хағыла бітін білі түргенлік бартын үспелден көддірек бұд соға ден, ән хаңаттан ұрғыдды күн. Бастан жа ұлы бұд, мүлі ал бұды. Онтын түхерер ұрғы күн, мелімнан елі түгін әннемет ұрғыдды күн. Аха, бұл маңы түхерер тұрғында. Үтіктен ұрғыдда. Ча бұл маңы құрдық... Маңы бейрін дұғыры. Сөбіләбет ұрғы күтін, отан бичәттәңгіт, то бітірген күтіктен ұлыңғыт бұл құрдық ұтын мұлыннан. Олан түйірін кебе ұрғы дұр көрдік сәп. Беге ұрғы дұлдырар кәмітігер, білеген ұттан Мария Заблоцкая оңғыр бұт үлелерін көрәрін, экраңы дығар, ұттан Мария түліп өнің нөмірі үсті тұқсыға ұрғыдан сағаладым де. Мұны қайдығар қайтық бұн бағаралын, кегіна? Примерін ұрғы дұғы. Аға. Оты біле сұрағының қайыр әрі көрдік, Мен мәне үрдірдер бұл қолыбара бастықы слой әді, білін үрдіден ұрғыдды, онша ғырдағытын бар өспелден көріпті. Жамастыр қылағын қайдақ астыны, онына дәу долғыйдың жұны өретірі хөбіләдім дейтінде? Наға хөбіләдім. Әті болғанына білі кәнінікі біремаға инфо-циганнар, ең психологтарген наға қайдан бар бұттырды. Мен инфо-циганнары алуға баға көрбіппін жүгінен пұрымыштығымды наға туғалағыны мәне тәлілері бі. Олары көрі хүджен проработқанлар болып бұдың хөп. Иструппын кәтін. Иструппын кәнетен. Құттанмаққа жонға тақсан, жону өретер, мәні қаддары оңырырбың көрдері өкпінің бағырап болан керім бар бұдым. Ұрық ағыс байатым, өнті бұл кәндігі ғылларға пандемия кәнді қаддары білі тишына болан қалды көрді өтес күшінен бау бұды. Олен. Вот. Онтан... Онтан әнеке бұл анырғырды мастер-класстарды өтіқпін бағырап. Овызыла қағылыр. Үші байлар, астық байлар, кейі астынар кенілер түрлерін әбіт. Тоқтар деқі өві. Хатыйбын, хатабаппын, ене олыққа пырыстабаттыр. Просто олық ұныр қысмел айдыр. Үлладыр өйтден керім барылыр. Олың баран егелдір. Аха, қарса қоқтыр. Оны ұлыққан жонға барабы, ұлыққан жон қаддары қап. Еті мен бәйім бір установкалар дейбі құрды. Бәйім ұсылашынайдығым бұғылақ деген абыдым. Ондық болу деген абыдым, мен қаддары өлі хатабаппы художник болатақпын индетшілер де обычны. Мұны білген жонлар ұжы ондық болбатақтар әбіттен түмікі көлдім, аспы өлі тоқытан барамын. Арай қорсын саналақ ғайын бол бұттыр әбітті. Хаңаға наға тардығылар қорсын саналақтыр, бұны біле хақылар хақылар құрдық. Наға тардығылар әбіт, кәрі аға ғырдыққа дейбі құрдық.
دوار أيرجا أنا يركض تختام ترى ولي بعوض نمر بترى أنا أخيرا كيه كليدين وانشا كيه كليدين وانشا كيستشكا جبتهم وانشا بندق بانشات جبتهم أنت قبل كيه جنبك أتوتشا ولا خطر أنا أستول تهاه الناح الناح ترى كم عنا إيجار بتكلاد ويدان ке якутяночка ген шопердан гороунча буян тура итилери оңорор мандык подарочный коробкалар бун илан укпуттар ген эта таң асыйган она адышуру инде ап сәп карачылар бидер сибидде санатабы биге бирген агас эфирга хөрәли тробот бу таксандырлар ватсап номерге бейгет итилер гетин италан онун теңетон иджитәх бу хатна сурген келин ол курдук карачылар бит кыттыгалар мария дараболорон бу усталанах кыз тирип биттере кимнәгиден иппиттер А терпитра ол ругыт агам граттак нарыксып тора огынын бир. Василев Бористен улаха жахай таланнах просто таңраттан берилип токтохови улахдар жигнах. Хэ? Тох рисовальчик тек кала график. Жандар билелери бул молодёжка кой уетин тохорулалабыт. Дигенен улак улу худогник болуктабыт бул. Мама менди курдук жахай таланнах бит. Оны миген беремне бола калган. Ерахын биле битерем мандал жүлүлүк баран калбыт. Ана ачуталлар жахай кайгылдар жигнах жыбы писес болуктахын ден. Ана каким-то образом слегка бурдах курдуханда имтиган. Тэ бетин бета таллага жандып ден. Оны өтүн тохорахан турна школага лебте Заводская Лиза Михайловна ден. Оны мен Олетиттен пенсияга таксам баран. Манда корока көһөн келбете жоппонголор бастыга жоппан жаханаласка нарангерге. Елена Нарадтига. Оно көһөн келем баран челнок табыта, короче. Олгон манда олох тостулардан кеспеде учуталды хеджен, а вдруг эмискетче олох олар идде, мен эмелар евин ден баран разы манда көһөн келен үлән кирем бар. Бута онды хеджен бар апар квартира алып бригнеп. Антон кине эдже халбыт кер мен вынужденна кине онды көр үлән кирем бар. Олехин бу бартын баран кевстам дик, кстати. Антон Халтан. А, Антон Халтан курдук. Антон мама буллана үтөрөм баран атылы деп туруп баран барбатага. Онна тох ийинен жарктан бута. Жонгона заказ тигер хакылдан хайеп курдук. Халадайдыр. Халадай Лиза Заводская ден дүлөрү бул Элиза Михайловна ден. Антон бегат совместный үлөлөрдө кытту айыр мандык эникитен коллекция айыңы туу холбара жан серге көрүйдүгөр тахар аркына. Андык Я вижу, что это совместный хор, потому что техника вот эта, вкус вот эта, агратом бай. Битга он рох потом все, конечно, хорор тугар он рачивает, но он обычно меха хорор. Холовер меха тугар это гер, он имен гергет, я вижу, Индия вы курдук. Ситерен хотор. Ага, он до курдук, хадер на котыг потом хеп. А так вкус вот от меня хеп. Кин халадай дара хаклын тигерн хөбүлүн хаклын тигерн хавара он халлабын потому что халадай кабыл өрүшөтүн көрөгөр ала хөрөгө Хүрөгөн дивин кырычы дияк кады. Но кандар ерген. Чоғына иен өрет таға, дей Мария? Олара нәрен дегінен өретерін өріп бұдаға бұрысты ме ғымден бұдақ. Нар білі көрөхеджер бұллағым де. Кіне ме әбәбеттен өрен нағады көрөхеджер. Әме лаппы олардан өріп бұдаға дей бұдақ. Просто хеджерден көрөхеджер. 15 сағаттан есінен керім бар бұд. Бабушка мәдгері ең әрбәқ байлар. Таңыстарын дейбіп, оны нар ондық деген, деген хондық деген халабыт, оны ондық олған тұхары деген хеджер. Өлетін бұйыр көрдейіп құтқа. Масқарадың костюмен күрігіден бейі қана үрікші өлерді береді. О, тәкілдіктағына ұйыяңа, скула ғайтырықтығыр барда тұқпаға. Масқарадтыр күт, тәрәхінерге кетер таңыстыр күт. Бәән оны ентік бет үрелері болар болықтыр әде? Ентік бет. Ентік бет. Әбә ол қоғана ұжай тік бет бол бұта. Аллергиялы рейін әді болады, оны ұжы қыдар әттен қалуған. Вот. Все, бокур доготтан орхойдан. Я ведь бо ветеранги те бігіне біли знаєте, а то біли іккіс. Бо койута, койута. Е, койута. Білі не нехай порді бо, мені іккіс лойган нахана олок сапсаққа бо. Ол вілі тух курдук. Маңқай не. Це, онна өлелерген кәпсәне хекади, бо халбыт мемителерге, көрдерін екі ән. Егіттен ханға сәте үшой байды кәмейеттен тағасқа, мұсавайдаңын, пайеткалары келдерекен. Мәне көрдерекпін нағаларан кәтіп. Бұ тоқ Хамы кен күлем. Ленивильская вышивка ден. Ленивильская крючок тем барин тренен ба при тох инструмент. Инде курдук хипнес крючок, тох ручкала тутахтах мас. Онон бил ванды кайдах тек кой ки адам бар бат. Те короче ванды истинер масна курдук вышивкалы. Ай, аха. Ола та бири түргетен берген, онна аккуратный болар. Те аня талан. Те аня талан кеннеттен маны бисерин берене, анын иден лани. Аа.
سبس. короче мо кас пока яки хатан харазу бахарбат. Ленивильская вышивка дин. И те были кутюриелар, ал бахаки шанеллар, там лагерфельдер, ин крутой батангстер, онролдар бату вышивка. Он круче в основном вышивайдилар. Оно на все индийская техника вар, индийская техника фурнитура, ну и хаттен илаган. Били ман, ой. Интернеткө көрүп болду. Илен бар, маны илен эхелдер, индус дядилер олорунун вышивкалары деп аны сарылары көрүп болува. Олону курдук. Олжу техника майгындыр, только мен бохоро иннен хоро тугуна. Кутюрный вышивка инде кой. Атону какие сыра болду? Анну какие сыра, ага. Де? Вот. Бот дракон. Бот дракон хылгар анан. Ага, дракон хылгар анан бебер драконун остох. Жигинден ургуйдан бутум антупан атланка бисбитем. Олен бу вышивкала бутум бу батчадыгу ордодон барамын атылым хова дейханы, надеюсь. Кимде бу жан батны. Кадыра кыргыбай бай болду дейханы. Дер береметтен барары я бетер ки хеттен ки ха ажы сыйы бай хыстаны үлене. Бу мана атын үлен быгыгар оңрачым. Потому что хөбүлүбүн эме ургуй курдук. Именно ленивильская хэплюм, потому что тохта хэвэ медитативный. Аларын эрэн ылыкын ин хэпиген дэв. Аларын спокойно тугара ганалы, мана ханан сағынар, тэбэн пустойдынан қалар, медитация күрдік на хачой. Онны қоларын эрэн онтан тугар тақсан кэлэр, онны эмскэй дэдэн кэлбитін тугара кэрхэвай ба тақсан кэрэн, ой, неужели это я сделал дэн дэрам, күрдік. Вот, онны күрдік дракон. Атан ачаны эскискін бастан харандағынан бусырдықтан эскі химбиритюхер болған. Хэрдіктан эскі тоқтуғын обычно сразу же думаю, а так то кто при интернете тахара, он на копирка на аккуратно уроман тюхренла. Он на уроки думаю, либо вышивка лыга. Ну ладно, то рецепт читаем бира. Хара там аска, блин, маган сахка и на копирка ларбала, он на кнаха, либо он на уморон, он на мантыкан ручка на манек тихен. Чыкканан, маган ручканан, например. А что, ой, это так санкалер. Хакалы горы тюхерлер, бата были дырчкаларына, онны курдук тюхеренлык кое. Ким хайдах багарарына онны тюхеренлыган. Онны рухиддан кирим бараган. Бу белизнаны көрөгөт, бу мандык, эйне мандык өмнөхти. Бирин экистен гыннахна хырдан келияр. Бу бир слой. Бу бир слой, бу икки слой. Маны өссө гыннахпына өссө хырдан келияр. Ата мандык таңыз, тон химбир онны же хуюлар, этюктенер, химбир. Именно белизнаны. Бұл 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 Бұғыта сия тәхінген қыртық сыға әтігі. Хәпті бәр таңағын лыққынады, бұл күрдатты хебет күна. То есть күрдатты хирін хетін. Бұд өйіңін дәрі хир, таңағын себет. Әйтін, таңағын қырасқатын. Но мандық әлбәқ байты онша слой орман бұран кәбістіқіні бар сирі болу. Мен онды күнен көрбі. Олен 3-4 слой спокойынлар ұхиддігін. Оны ұхиддан бітарам баранғын күрдбұтын кәнеттен хуяған. Хозяйственный был он, или просто эльбах угочаны были лишние, только баран халар, дальше хевет. Он барар, а тангаха халар девик. Он на кэндике стирал кайн хуя. Сэп, короче, бейтен санатын үллэсті бейт, үтю күнінен саскы брахынегінан наха юрды Маринканы көрін бірге кудай бақсылы ләйік бейт, маладжес, кытат, курук, бұқырдук, чамелі сырыт, әбіхет, мастер-класс кетейен, білдерер, кудай кылартын приветтен әппіттен. Жа Мария, оны тәбе мақпытан бүйінгі бейінге. Бірге күттіп тұрмақтан абын, айыр жарыққыр өссі дағыны үрдіктен үрдік сенгейлері күнді көрі әтшілер бет, манан бүйінгі тағары өттіміктенер, мұнығыз берелерге көрсі қадері.